Tere õhtust! 9. augustit peame alustama täna kurva uudisega. Täna hommikul lahkus meie seast näitleja Ita Ever. Ita Ever on lapsepõlvest saati Tallinnas elanud ja siin ka koolis käinud. Ta töötas pikka aega draamateatris, kuhu ta läks 1953. aastal ja see jäi tema koduteatriks kogu eluks. 70 aasta jooksul lõi ta teatris üle 150 rolli. Teda on tunnustatud Tallinna vapimärgiga, Valge tähe 3. klassi teenetemärgiga ja PÖFFi elutööpreemiaga. Aga nüüd lähme tänaste teiste uudiste juurde. Ametnikud said täna kätte uued keskkonnasäästlikud sõidukid ja vaatamata autopargi uuenemisele on kulud autopargile hoopiski vähenenud. Ja kui nüüd vaadata siit veel aastaid tagasi, kui olid bensiiniautod, siis meil olid tõesti kulunumbrid suuremad kui täna nende autodega. Too Quick Start, Koit Toomes, Smilers ja see pole veel kõik. Täna algab legendaarne retrofestival We Love 90s. Varem lauluväljakul toimunud pidu leiab seekordaselt hoopiski Tallinna Kalevi staadionil. Ma jään ootama, et kas Wickfield mulle seekord ka põse peale musi annab. Tallinna munitsipaalpolitsei hakkab sõitma uute autodega. Lisaks sellele, et uued autod on keskkonnasäästlikumad, võimaldavad välja vahetatud sõidukid ametnikel oma tööd paremini teha. Kui seni kasutusel olnud Toyota CHR hübriidsõidukite küllaltki madal põhi ja talvel raskesti ligipääsetavates kohtades pahatihti kinni, siis uute linnamaasturi tüüpi sõidukitega seda muret enam olla ei tohiks. Olles rohepealinn, püüavad ka Tallinna ametiasutused oma tegevusi võimalikult keskkonda säästvalt korraldada, nii ka igapäevaselt linnas ringipatrullim Mupo. Viimased 3 aastat korravalvurite töösõitudeks kasutusel olnud Toyota CHR-ide liisingu lõppedes valiti uuteks masinateks hinnaklassi võrra kõrgemad RAV4-ad, mis täna pidulikult üle anti. Tunne on võimas, nagu öeldakse, et autod on ilused, suured ja natukene suuremad kui meie eelmised Toyotad, et see annab meil veel parema ligipääsetavuse sellistesse kohtadesse, kus me võib-olla teeme talvel näiteks esimesi jälgi lume peale. Et ametnikud, kes selle autoga päev läbi linna peal tööd teevad, väärivad seda, et autos on ka natukene rohkem ruumi. Riigihanke võitjaks tulnud Amserv auto eelis oli just see, et ettevõte müüb keskkonda säästvaid hübriide. Kui Tallinn liigub rohelise pealinna poole ja igapäev selle nimel vaeva näeb, siis ma arvan, et see on väga oluline samm, et ka need autod saastaks vähem ja oleks ökonoomsemad. Hanke tingimused olid paika pandud Mupo patrullide tööiseloomu silmas pidades. Kui varem kasutusel olnud autod olid madalavõitu ning ka salongis oli küllaltki kitsas, siis uued mudelid pakuvad korravaluritele nii turvalisust kui ka mugavust. Siin on tegelikult kõik võimalikud juhiabid, mis aitavad turvalisust tagada. Nad on kõrgema clearance'iga, isegi kui ei ole jõudnud lund linna ära lükata, siis nad pääsevad ikka igalt poolt läbi. Lähme siis vaatame üle või? Jah. Teie vahetus hakkas. Jaa. Oho, oho. Nii, kus ma siis selle vilkuri siit leian? Vilkurit saab tööle ilusti siit. Põhiline asi, mis peab panema tööle. Üks ja teine ka veel. Siis on igalt poolt nähtav. Katusel töötab kõik. Ja selleks, et teaks, kuhu sõita, saab veel lisaks panna siia iPadi, kus saab erinevat infot ja vaadata, kuhu sõita. Siin oli ka juttu, et siin taga on palju ruumi. Kes teil siin tagasi istub? No eks teine kord, jah. Kelle suhtes viiakse läbi menetlustoiminguid, võetakse siia autosse ja ka meie oma patrullid. Kui eelmiseid patrullautosid liisiti 3 aastaks, siis RAV4-ad on võetud kasutusele juba pikemaks perioodiks. Autod on küll natukene suuremad, natukene kallimad, aga kuna liisingu aeg on pikem, siis maksed jäävad kõik analoogseks, nii nagu varemgi oli. Ja kui nüüd vaadata siit veel aastaid tagasi, kui olid bensiiniautod, siis meil olid tõesti kulunumbrid suuremad kui täna. Nende autodega. Tallinna linn korraldab sel sügisel juba 20. korda ettevõtluskonkurssi, et tõsta esile kohalik ettevõtjaid ja ettevõtlusarendajaid. Osaleda saab 7 kategoorias. Aasta parim ettevõtlust või turismi soosiv kinnisvara arendusprojekt. Ettevõtete vaheline koostööprojekt. Alustav ettevõte. Turismitegu, töökohtade looja, ökouuendus ja tulevikulahendus.
Pirita linnas valitsus kutsub 14. ja 21. augustil linlais osalema Pirita teemalistel ekskursioonidel. Sellega tähistab linnaosa valitsus oma 30. juubelit. Pirita on aegade jooksul moodustunud kolmest ajaloolisest alast. Esimese tuuri tegi kaasa linnaosa vanem ise. Kiidi juttu tuldi aga kuulama üle linna. Ütleme, et pooleks olid Pirita kohalikud ja pooleks olid siis teistest linnaosadest, Nõmmelt, Kesklinnast ja nii edasi. Et kindlasti see oli väga avardav ka kohaliku elaniku jaoks. Pirita ajaloolise kloostri kõrval asub mitusada aastat vana kalmistu. Kloostri kirik pühitseti sisse 15. augustil 1436. aastal ja aastal 1999 kuulutati Püha Birgitta Euroopa kaitsepühakuks. Esmaspäeval toimunud tuuril rääkis giid Krista Einpalu rohkem kloostrist ja selle ümbrusest. 14. augustil alustatakse ringkäiku aga teletorni juurest. Pirita linnaosa kuulub 9 asumit ja siis räägime nendest asumitest, mis jäävad just sinna teletorni poole, aga ka selle koha ajaloost, teletorni ajaloost. Ja pärast seda suundume siis botaanikaaia territooriumile. Kolmas tuur saab teoks 21. augustil ning siis liigutakse kloostri varemete juurest linna poole. Huvitav fakt on see, et Pirital on kunagi liikunud praam. Ega täpselt aega ei teata, aga arvatakse, et praam oli ikkagi juba kloostri ajal siin, nii et kuskil 15 sajand, aga praam lõpetas oma sõitmise siis aastal 1914. Pirita, see on ka päike, soe merevesi, purjetamine ja kuldsed liivad. Piritas teevad Pirita sealsed inimesed, kõik muu on lisaboonus. Pirita inimesed on sellised inimesed, kes väga hoiavad oma kogukonda, hoiavad seda keskkonda ja on väga uhked selle linnaosa üle. Kultuurisündmustest Pirital puudust pole. Tänavu jõuab esmakordselt Piritale ka muinastulede öö. Kui head orienteerujad olete teie ning kas olete kunagi end mõnel orienteerumisvõistlusel proovile pannud? Lasnamäe noorte jaoks igatahes oli tänane päev täis põnevust ning närvikõdi, sest aset leidis üks väga populaarne orienteerumisvõistlus. Mis seal täpsemalt toimus, sellest lähemalt meie järgmises loos. Orienteerumisvõistlus toimub siin Raadiku tänava korterelamute vahel ning kõikidele osalejatele jagatakse selline punktide kaart, mille järgi tuleb siis mängu mängima hakata. Kokku on 10 punkti ning igasse punkti jõudes tuleb sooritada üks ülesanne või tegevus. Tegelikult nad on kõik erinevalt, mõned on füüsilised, mõned on intellektuaalsed, mõned on, ma ei tea, loogilised, et ühesõnaga proovisime katta erinevat valdkonna, et sa oleks nagu nende jaoks huvitavam. Lasnamäe lapsed ja noored said osaleda Raadiku orienteerumisvõistlusel ehk Raadiku linnarogainil. Tegu on populaarse orienteerumisvõistlusega, kus on oluline mitte ainult kiirus, vaid ka nutikus. Üheks ülesandeks oli ka prügi sorteerimine. Kuidas lapsed selle prügi sorteerimise ülesandega hakkama saavad? Ausalt öeldes väga erinevalt. On tihti näha, et ja, kus lapsed peres nagu räägitakse selle kohta või eks kõige raskumad asju on patareid. Nagu, vot see. See ei ole biojäätme. See läheb... Millises see siis? Siia. See. Olme jah. Siia läheb papi ja paperi juurde. Kodus ka teed samamoodi? Jah. Orienteerumismängu viisid läbi Lasnamäe noortekeskuse töötajad koostöös vabatahtlikega. Ning kuigi osaleda said kuni 18-aastased noored, olid põhikunded siiski algklassiealised lapsed. Kui sageli siis Lasnamäel orienteerumisvõistlusi korraldatakse? Aegajalt ikka korraldame, kas linnaosa valitsus koostöös noortekeskusega või meie noortekeskus ise. Püüame alati pakkuda noortele erinevaid vaba- ja veetmisvõimalusi kaasa arvatud ka orienteerumist. Eesmärgiks ongi pakkuda noortele ja lastele võimalust rohkem liikuda. Esimestele lõpetajatele, kes täitsid kõik ülesanded, jagati kätte ka auhinnad. Auhindadeks olid erineva väärtusega büroo maailma kinkekaardid, mis tulevad kasuks kooliasjade soetamisel. Näitus Veneetsia merede kuninganna avati lennusadamas märtsi lõpul. Muuseum soovis näitust eksponeerida järgmise aasta jaanuari alguseni, aga nii kaua ekspositsiooni vaadata ei saa, sest see rändab varsti tagasi Itaaliasse. Igal näitusel on alguse lõpp kindlad terminid, millest tuleb kinni pidada. Väljapanek Vahemere varitsejast Veneetsiast avati kevadel Tallinnas koostöös Itaalia muuseumidega. Nüüd aga pakitakse varsti asjad kokku. Iga esemete väljalainutamise aeg on siiski Itaalia riigis piiratud ja
kuna see näitus oli kõigepealt oli Helsingöris Taanimere muuseumis siis eelmise aasta septembrist, siis nüüd tiksubki täis üks aasta. Need kultuuriväärtused, mis on Itaalia riigist välja toodud, mis siin on just väljas, on siis Veneetsia linnamuuseumist, meremuuseumist, erakogudest, et nende äraoleku aeg siis Itaalia riigist ei saa olla pikem kui üks aasta. Algul loodeti lennusadamas Sposato di Mare pikendamisele, ent see kustus. Meie Itaalia seadus ümber ei tee. Näitus koostati just Helsingöri ja meie meremuuseumi soove arvestades. Praeguseks on eilse seisukond, me ei saa eraldi lugeda, kuna näitus siin ei ole eraldi piletiga, täna kõik, kes on lennusadama pileti, osalt saavad ka näitus näha. Ja selle alates 25. märtsis, kuni siis eilse päevani on meil siis käinud 94 000 inimest. Urmas Treesen rõhutab, et rahalist kahju näituse enne tähtaegse lõppemisega meremuuseum kandma ei pea. Põhimõtteliselt ei maksa meie midagi juurde, ei maksa nemad meile midagi juurde, nii et selles mõttes on ta nullis ja pigem me oleme rahul selle külastajate määraga, mis meil on siiamaani olnud. Veneetsia lugu on erakordne ning meil kõigil on sellest oma teadmine ja ettekujutus. Veneetsia on inspireeriv. Kindlasti siin saadakse üht-teist juurde ja võib-olla tuleb ka väike inspiratsioon kellegi uuesti septembris võtta ette retk Veneetsiasse, sest Veneetsia üllatab alati. Killuke Itaaliat on meremuuseumis avatud kuni 3. septembrini. Oma silm on kuningas. Täna õhtul peale Tallinna uudiseid tasub sammud Kalevi staadioni poole seada, sest algamas on legendaarne retrofestival We Love 90s, kus laval astub üles Eesti paremik Koit Toome, Smilers, Terminaator ja Two Quick Start. Juba 11. korda toimub siin pealinnas retrofestival nimega We Love the 90s. Kui me tavapäraselt oleme harjunud sammud seadma lauluväljaku poole, siis sel korral toimub see siin Kalevi staadionil. 10. 11. augustil Tallinna Kalevi staadionil toimuv retromuusika suurfestival toob Eestisse üle 10 välistaari. Kui üldiselt on artistide nõudmised täidetavad, siis mõned esinejad suudavad taaskord üllatada. Paar inimest ikkagi üllatasid, nagu näiteks Katrina and the Waves. Katrina mudu olid kõik sellised nagu suhteliselt tavalised nõudmised täitsa täidetavad, aga tal oli selline, ma ei ole varem kohanud sellist asja, ta tahab väga spetsiifilist Prantsusmaalt Dijoni piirkonnast pärit sinepit. Nii et mille peale ta seda määrib, täpselt ma täpselt ei tea, seal on hulk sööginõudmise ka. Aga tegelikult on staarid, Sashilil näiteks ei meeldi, ananassid tuleb välja. Tänan õhtu algab avapauguga, kus esinevad Eesti tuntud saurused, keda korraldajad hellitavad legendideks kutsuvad. Minu mõelest üks ilusamaid asju minu karjääri jooksul on olnud see, kui 2016. aastal Dr. Alban tuli esinema lauluväljakule. Ta tuli Soomest, tal oli kohutavalt kiire, ta peaaegu jooksis, tal oli peamärg. Ta vahetas kiiresti riided, jõudis lavale ja mitte ainult. See oli tema sünnipäev. Siis muidugi võtsin ma Dr. Albani laval vastu ja siis me laulsime terve laulu väljakuga talle Happy Birthday to you. Aga sel korral on Roosilehe unistus veelgi suurem. Ma jään ootama, et kas Wickfield mulle seekord ka põse peale musi annab. Ma just mõtlesin, et kas Bonnie Tyler või Wickfield? Bonnie Tyler vist on... Aga Wickfieldile, kui ma ütlesin, kui palju ma teda olen mänginud Saturday Nighti ja kõiki neid lugusid, siis sain... Puse musi eelmisel aastal või üle eelmisel, kui ta oli. Legendaarne retrofestival alustab täna õhtul kohe peale Tallinna uudiseid ja kestab 12. augustini. Eilegi said päästjaid kutseid tormikahjustustele, aga tänaseks on elekter enamikes majapidamistes tagasi. Vaatame üle lähipäevade ilma. Eeloleval ööl on vähese pilvisusega olulise sajuta ilm. Õhutemperatuur on 11-13 kraadi. Päeval on vahelduva pilvisusega ilm. Pärast lõunal sajab ka hoovihma. Õhusooja on 19-21 kraadi. Reedöösel on vähese pilvisusega sajuta ilm. Sooja on 9-11 kraadi. Päeval on vahelduva pilvisusega ilm ja võib sadada hoovihma. Õhutemperatuur on 18-21 kraadi. Laupäeva öö on aga enamasti selge ja püsib sajuta. Sooja on 10-12 kraadi. Päeval on samuti pilvi vähe ja ilm püsib jätkuvalt sajuta. Soojakraadid küündivad kuni 22.
See oli teisipäev, 9. august Tallinna uudistes. Kõiki meie lugusid saab ka järele vaadata veebis pealinn.ee. Kohtumiseni taas homme õhtul kell 18.15. Kaunist õhtut!